Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Rian Farizal, teman-teman. Sekarang saya ini berada di Pasar Hewan Karangploso. Seperti ini kondisi pasarnya. Itu ada bagian lapak kambing dan di sini ada lapak pedet-pedet. Ini ada pedet-pedet milik Pak An, Mas. Iya. Ini milik Pak An. Bawaan dia, Mas. Ini 1, 2, 3, 4, 5. Harganya berapa sih ini, Mas? Limusin. Ini antara 13. Harga 13 yang ini. harga 13 juta. Umur Kira-kira 4 sampai 5. 4 sampai 5 bulan, teman-teman. Ini harga 13 juta. Sama, Mas. Nama depannya sama harganya. Sama ya. Harganya sama. Kalau yang ini, Mas, limusin Ini cross. cewek ini. Oh, ini betina. Iya. Oh, harga berapa, Mas, kalau betina Ini pedet? harga 9 juta. Oh, 9.500.000, teman-teman. Iya. Apa ini yang tidur? Apa? Ini yang harga 13, teman-teman. Jantan. Cewek ini. Betina juga. Sama harganya. 9,5. Sing semental ya, Mas. Ini semental ini 14,5. Harga 14,5. Nah, ini. Campur, Mas, ya pedetannya. Iya. Jantan, betina. Ini ada pedet jantan dan betina, teman-teman. Jenis limusin. Dan limusin cross, ada pegon satu itu sama simental. Simental itu jantan, Mas. Ya? Siapa nih? Jantan. Ini kondisinya. Apa saja? Ini yang harga 13, Mas, ya. Jantan, teman-teman. Ini ada betina. Harga 11,5. Ini jantan. Umurnya sama, Mas, ya? Yang paling murah ini. Oh, pegon aja. Harga berapa itu, Mas? Ini harga 10.000 ini. Harga 10 juta. Umur Umur yang lebih 5 bulan. umur 5 bulan. Ya. Mas. Ini, teman-teman, pegon. Ini juga cewek ini. Simental aja. Harga berapa? Harga 12,5. 12,5, teman-teman. Harga simental betina milik Pak An. Kaki-kakinya, teracaknya, ini betina, teman-teman. Harga 12, Mas. 12,5. Umur sekitar 6 bulan. 6 bulanan. Ini ada pegon, harga 10 juta. Ada yang super kan, teman-teman. Nah, ini jantan limusin, harga berapa ya? Ini 16 ini. Harga 16 juta. Seperti ini kondisinya. Milik Pak Han. Hidungnya. Harga 16 juta. Umurnya sekitar pinten?
harga 16, umur sekitar 7 sampai 8 bulanan. Seperti ini teman. Ini mas, 14,5 pegon aja, pegon. Ini harga 14,5 teman-teman. Pegon juga 14. Kalau mau pesan-pesan bisa hubungi nomornya Pak kan? Bisa. Berapa mas nomornya? Nomornya 08 08 0822 222 08 222 824 824 6322. 6322 Pak Adi. Ya, dan ini ada pedetan milik Mas Andi. Simental harga 16,5 mas. 15,5 teman-teman. Umur sekitar 6 bulan. 6 bulan. Bagus mas ya pedetannya. Lebar punggungnya teman-teman, kulitnya. Oke, ini kondisinya. Harga 15,5. Kita lihat dari pantatnya teman. Sama yang mana lagi mas? Ini ada Mas Andi yang kemarin saya main ke kandangnya. Harga 15. Umur? 6 bulan. Kurang lebih umurnya 6 bulan teman-teman. Harga 15 juta teman. Ini mas? Harga 19 bakalan teman. Limusin aja. Limusin teman. Ini mas? Karena ini harga 14. Harga 14. Jantan semua mas ya? Jantan semua. Harga 14 teman. Ini simental harga 15. Simental harga 15. Seperti ini teman-teman kondisinya. Kalau ada pemesanan bisa hubungi nomornya samain berapa mas? 081 081 252 252 477 477 254. 254. Dan teman-teman kalau mau main ke kandangnya Mas Andi juga bisa. Alamatnya mana mas? Tegal Kondong, Tegal Kondang, Karangploso, Karangploso, Kabupaten Malang. Kabupaten Belakang Malang. kampus UMM 3. Siap-siap itu teman-teman. Kalau mau nyari-nyari bakalan atau sapi-sapi pedetan, Main ke kandang. main ke kandang-kandang langsung. Makasih mas ya. Ya, sama-sama. Kita lihat dari kepalanya tuh. Kita lihat dari kepalanya. Ini harga 15. Panjang bodinya. Umur sekitar 6 bulan kurang lebih. Dan ini ada bakalan harga 19 limusin. Maaf teman-teman, cahayanya agak kebalik ini, jadi agak gelap, cahayanya agak kurang. Ini juga ada limusin. Ini harga 14 dan ini harga 15 juga simental. Ini pedet-pedetan milik Mas Andi dan rata-rata jantan semuanya. Beda dari yang tadi, campur ada yang jantan, ada yang betina. Mental.
Ini harga 19. Bagian pantatnya ini yang harga 15, limusin kedet umur 6 bulan, dan ini ada bakalan umur 1 tahunan. Yang simental. Dan segitu dulu teman-teman video dari saya dari Pasar Hewan Karangploso, Kabupaten Malang. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Dan yang udah subscribe, saya mengucapkan terima kasih banyak telah mendukung channel saya ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel saya, Rian Farizal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.